René Vivien Radio, toujours dans le recueil La Dame à la Louve, un très très beau texte, Bona Dea. Superbe texte qui avait été écrit, puisque je suis en train de lire la correspondance de Pauline, qui avait été écrit pour Kérimée, la célèbre Kérimée, une des dernières amours, on va dire, les belles amours de Pauline, notamment donc, qui était d'origine turque. Bonadea, le jour meurt. C'est le soir de printemps consacré à la bonne déesse. Couvrez d'un voile impénétrable l'image de mon père, afin que les regards de la virginale immortelle ne soient point offensés par la vue d'un homme. Cette nuit, la maison de mon père sera le temple où s'accompliront les rites sacrés. Qu'elle est belle, la statue de la fille de Faunus, Bonadea. Daigne abaisser en souriant tes yeux sur nos cœurs et nos offrandes. J'ai tressé de mes mains la couronne de violettes qui ceindra ton front, que ton front de marbre est vaste et solennel, ô déesse. Voici le vase d'or dans lequel j'ai versé le vin de Lesbos. Le vin est lumineux comme les cheveux de Païto. Il est pourpre comme la chlamyde d'Apollon. Il réjouira l'âme dansante des femmes enlacées. Amata, 3 fois précieuse, ferme tes belles paupières, semblables aux fleurs sombres. Abandonne à mes mains ardentes tes enfantines mains. Je t'aime, moi, Caia, Venantia, Paulina, fille de Caius, Venantius, Paulinus, je t'aime, petite esclave gauloise. Je n'étais, et tu n'étais, qu'une enfant chétive et sans grâce. Et les marchands te dédaignaient, mais je t'ai aussitôt et fervemment chéri pour ta lassitude et pour ta fragilité. Je t'ouvris mes bras, je voulus te consoler, je voulus te consoler autant que t'étreindre. Car je suis l'être qui domine et qui protège. Je t'aime d'un amour impérieux et doux, je t'aime comme un amant et comme une sœur. Tu m'obéiras, ô mon souci, mais tu feras de moi tout ce que tu voudras. Je serai à la fois ton maître et ta chose. Je t'aime avec la fureur d'un désir mâle et avec l'alanguissement d'une tendresse féminine. Je t'ouvris jadis mes bras, autant pour te consoler que pour t'étreindre. Ta nudité grelottante, que je ne convoitais pas encore, me charmait pour sa candeur. Je t'aimais d'être tremblante et d'être frêle. Ma force était attirée vers ta faiblesse, car je suis l'être qui domine et qui protège. Et maintenant tu es belle, Amata. Tes seins, pareils aux pierres polies, sont durs et frais au toucher. Tes yeux verts reflètent le feuillage smaragdin des chênes. La blancheur de ton corps a la transparence des perles du gui. Tes cheveux dénoués ont la splendeur des forêts d'octobre. Et parce que tu es belle, Amata, parce que tu es la plus gracieuse des adolescentes, je te révélerai la puissance et la douceur de l'amour féminin, j'ai envie de préciser de l'amour asexuel. Je t'apprendrai, si tu me livres ta chair consentante, l'art multiple et sensuel du plaisir. Je t'apprendrai la lenteur savante des mains qui prolongent leur frôlement attardé. Je t'apprendrai la ténacité des lèvres qui s'acharnent délicatement. Tu sauras la toute-puissance des caresses légères. Lorsque tu n'étais encore qu'une enfant chétive et sans grâce, je t'appris les odes de Sappho, la lesbienne, dont le beau nom dorien est Psapha. Sache, ô ma belle esclave, que parce que je suis sa prêtresse, Psapha, étendue parmi les lotus du Léthé, sourit lorsque je l'invoque et protège mes amours. Elle m'aidera à vaincre et à retenir
ton cœur indécis, Amata. Je t'aime comme autrefois, Psappha aimait Attis, la fuyante et l'incertaine. Parce que tu es la plus gracieuse des adolescentes, Amata, je te révélerai la puissance et la douceur de l'amour des femmes. Tu es libre, ô ma belle esclave. Voici la robe de lin que j'ai tissée pour toi. Elle est blanche, Amata. Elle est attirante au toucher autant que ton corps lui-même. Tu es libre. Tu peux franchir le seuil de cette maison qui protégea ton enfance. Tu peux retourner dans ton pays sans que je t'adresse un blâme ni un reproche, sans que j'assombrisse ta joie par une plainte. Car l'amour des femmes ne ressemble point à l'amour des hommes. Je t'aime pour toi et non pour moi-même. Je ne veux de toi que le sourire de tes lèvres et le rayonnement de ton regard. Fin de cet extrait spécial YouTube, évidemment, sur Radio René Vivien, offert gratuitement. N'hésite surtout pas à en faire des copies, car René Vivien mérite d'être diffusé le plus largement possible.